Uy nga tahong tilalaki no sa asawa na nakasamsamit panagay at ken pamatig na kanayon ang narag sa krik na ken rupa na di na pay kayat mayadayuken bakit na no naglabas mo na natawin na nagdenada nilalaki kasa isuntay mauma aglalo no maalukoy tuti barkada na agsaputol sa bali babae a pagragsakan na agsipot-sipot ka nuwag babae ka ni bakit mo palpali iwen na ka agsipot-sipot ka manong nurumor ka di bakit mo baka suruten na ka amangan do dito amot pagtarutarayam na masakot na ka narigaten manong baka day takbo kwangkit putin na tawid na naglalabising yung 40 itirik na agsubit ka banwagan na agsapulin babae apaslasas bangan na sa bali aputahe itikun kunana tudag sa sarak tani barkada na at dalata di baba iti tungtungan da kansyawan dati kat wadangawan aramid na kapi kanot lalaki nga awan ti chicks na agsipot-sipot ka nuwag babae ka ni bakit mo palpaling iwen na ka agsipot-sipot ka manong nurumwar ka di bakit mo balkarute na ka amangan do dimtot amot pagtartarayam na masakot na ka narigaten manong baka day taku kwangkit putin na agsipot-sipot ka nuwag babae ka hindi bakit mo palpaling iwen na ka agsipot-sipot ka manong nurumwar ka di bakit mo baka suruten na ka amangan do dito amot pagtartarayang tumasapot na ka narigaten manong baka day taku kwangkit putin na amangan do dito amot pagtartarayang